Hpakan ginra Gwihka Maw Yadana Chye Gumni Nhkun Dingsa kaw July shata 22 ya shana maga daw, hkying 2 aten daram hta, nhkun kaw sa makoi da hkrum ai ramma langai a moi mang bawm pru wa ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Dai ramma gaw Gwihka mare kaw nga ai, Salang Wa Ra Naw a kasha, Wa Ra Munghtoi Naw asak 18 ning re hte, dai ramma gaw manaw manang ni hte pawng nna lung seng tam ai hta, July 19 ya shana gaw, nhkun sin ang nna, wa sin ai dai shana kaw nna, nta de bai n du wa ai majaw, kanu kawa ni gaw hkan tam nga ai re. July 22 ya shani shi a moi mang hpe bai mu ai shaloi gaw lata hpe gyit da nna, hkum hkan zingri tawn ai ningma ni hpe mu lu ai re lam, kadai ni zingri sat kau ai re ngu hpe gaw, tsun na matu yak ai nga nna mung mabyin hte seng nna ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Na ram hkun na gaw, sak law la nta mung bai n wa mat ai. Nkau gaw, hpyen lahkawng ni gaw lawm mat ai shadu, tam yu, ting n mu, ai hku rai la. Mani she, hpang jan ang gaw, shi a hkum tsawp bawm na ne wa yang, a kan ne gaw, shi na lung seng htu manang ni mu na kajawng ai gaw. Munghtoi Naw a moi mang hpe July shata 23 ya shani makoi mayang kau sai hte, ndai amu manghkang npawt hpe ginra na lin nga ai, shanglawt asuya salang ni mung sagawn na re lam na chye lu ai. Hpakan ginra hta lai wa sai ten ni hta mung lungseng nhkun hte seng nna, masha sat amu manghkang ni jahkring hkring byin ai lam nga ai re. Gwihka Yadana Chye Gumni Nhkun kaw sha, ndai zawn re masha sat makoi ai manghkang gaw, 2020 ning hta kalang, ndai lang hte rai yang lahkawng lang byin sai lam, shi sawk Sinpraw tang madun da ai.